Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Трос нылпиосты будэтӥсь семьяослы, соослы кун ласянь юрттэт сётон азьланяз но азьланьтэмын луоз. Кайта арысен куинетӥ но со бӧрсьы вайись нылкышноос пиналзылы 3 арес тырмытозь толэзьлы быдэ 9000 манет басьтыны быгатозы. Та сярысь ивортӥзы анайлэн нуналызлы сӥзем кун приёмын. Азьланьтоз Валентина Русаева. Вить пиналъёсы луозы шуыса, ноку но ӧй малпа, шуэ Можга ёросысь Зоя Калинина. Ма со трос но ӧвӧл. Пичи дырысенызы ик ог-огзэс яратыса, гажаса улыны дышетӥм нылпиосмес, азьланьтэ со. Тупаса уло куспазы. Яратэмзэс, вожъяськемзэс огзылы огзы мынам адӟеме ӧвӧл. Басьтӥськом ке мар ке ваньзылы, валало ни соос. Тани таизлы сэре, соизлы, маиз ке кыле, таизлы луэ. Яратӥсь анай кузпал сяна, Зоя Калинина туннэ мусо песянай но ини, нылызлэн но куинь пиосыз будо. Мама сразу вераз вал, что трос нылъёс луизы ке, пиналъёс луизы ке, коркан шулдыргес луоз шуыса. Соингес но дыр. Но пиналъёсын тани шулдыр дорын, соос чик шулдыр ӧвӧл. Шаерысьтымы 30-лэсь ятыр анайёсын ӵош Зоя Калинина туннэ анайлэн данэз гадьпусэн сӥлы каремын. Сое шаерамы куинь но солэсь трос йӧно пинал будэтӥсьёслы сёто. Вить нылпиоссэ пыд вылаз султытӥз Шаркан ёросысь Валентина Малых но. Куинез аслаз, кыкез вынызлэн. Котьмаез луэ, шунтэз но луэ, кечытэз но луэ, котьмаез улонын луэ. Пиналъёсты валэктоно, котькыӵе дыръёс луэ. Но шедьтоно пиналъёсын. Кӧня туннэ нылпиосты, ваньзы интыяськылэмын ни? Пиналъёсы интыяськылэмын ни, ужало ни. Семьяослы юрттон, трос нылпи будэтӥсьёслы саклык элькунамы азьланяз но сётӥськоз. Выль арысен выль юрттэт луоз. Все дети, родившиеся с 1 января 2018 года, семьи также будут получать уже чуть больше размер, более 9000, пока мы предполагаем, что это будет 9022 рубля. Элькунысь калыклы мерлыко юрттэт сётонъя министр Татьяна Чуракова ачиз но вить нылпиослэн анайзы луэ. Шумпотымон, шаерамы трос нылпиё семьяослэн лыдзы арысь аре йылэ. Туннэ нуналлы соослэн лыдзы 20 сюрслэсь ятыр ини. Валентина Русаева, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь гурт удысын тыршисьёслы туэ кун ласянь 2 миллиард 100 миллион манет тыр юрттэт сётэмын. Ӝыныез федерал бюджетысь, мукет ӝыныез элькунысь субсидиос. Ар пумозь агропромогетлы кун казнаысь эшшо ӝыны миллиард манет пала уксё вуыны кулэ на. Софинансирование амалэн ваньмыз субсидиос сётэмын ни будосъёсын вырись ёзъёслы но котькуд кыскем литр йӧл понна. Вуоно толэзе ӟеч выжыысь ветылъёсты басьтыны коньдон висъяны кулэ. Кызьы пусъё гурт возёсъя но сиён-юон поттонъя министерствоын, тужгес но шугъяськытӥсь интыез луэ инвестици кредитъёсъя процент ставкаосты берыктон. Со ужез быдэсъяны люкето федерал катрадлыкын куронъёслэн ог-огзылы тупамтэоссы. Бадӟым кышкытлык кылдэмын шаерамы толъёс юослы. Тол шаерамы вуыны уг дырты. Югдур матысь дыре ӧз воштӥськы ке, тулыс гуртоос бадӟым ыштонъёс адӟозы, шуо ӧнерчиос. Тросэз будосъёс бырыны быгатозы, соин музъемез выльысь гыроно-кизёно луоз. Вот наше детище. В будущем будем виноград. Валерий Самойлов сад-бакчазэ вазен ик толлы дасяз ни, но куазь шуныт возиськемен усем лымы шуназ. Будосъёслы со бадӟым кышкытлык, шуэ воргорон. Озьы тӥни укно улаз сирень выльысь сяськаяськыны ӧдъя ни шӧдске. Нымы-кибыос но выльысь улӟизы. Таӵе куазь сэрен сад-бакчаосты утьыны луоз ай, нош бадӟым бусыосты уз ни. Тужгес бадӟым кышкытлык кылдэ таӵе шуныт куазь сэрен толъёс юослы. Элькунамы со ӟег. Лымы шобрет ӧвӧл бере, будосъёс тулыслы дасям кужымзэс быдтыны кутскизы. Озьы гуртоос бадӟым ыштонъёс адӟыны быгатозы. Тӥни та кужымзэс быдтэм растениос лябӟо, и отын уже висёнъёс со борды юнгес лякисько, шуод-а, мар-а, со таӵе растениос золгес сӧсырмо, и тулыс, может быть, тӥни та растение больше луозы, снежная плесень тань висён вань. Но шуныт сӥзьыллэсь кышкытгес шуак вуэм кезьытъёс. Вылаз ик лымы ке усемын ӧвӧл, шуо ӧнерчиос. Ӵапак сыӵе прогноз сёто инкуазез эскерисьёс. И в начале декабря сохранится вот этот тип погоды, западный перенос. И пока что вот снега не видно, но тем не менее будем всё-таки думать, что в первой половине декабря снег уже должен установиться. Синоптикъёслэн чакланъёссыя, шаерамы тужгес вазь толлэн вуэмез азьвыл аръёсы пусъемын вал 20-тӥ коньывуонэ, тужгес бер 18-тӥ толсуре. Нош огъя учконо ке, лымы 5-тӥ шуркынмон котырын музъемез шобыртыны кулэ ни вал. Туэ нош аномалиос сэрен зэмос толлэсь вуэмзэ вераны шуг. Светлана Добрякова, Роман Вагинов, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Дэмен кариськыса дунтэмгес. Сыӵе валэктон уж но та нуналъёсы Ува ёросысь Бызара гуртын улӥсьёсын. Вераськон мынэ чагыр эстӥськон сярысь. Али ӝыны гурт газэн эстӥське, нош ӝыныез пуэн. Софинансирование амалъя выль пуктӥськись посёлоке чагыр эстӥськон кыскон понна муниципал кылдытэт ужкагаз дася. Отын 126 хозяйство, ньыль-витяз уло ини. Если ми уксё быгатӥм ке бичаны проектлы, кулэ 200 миллионлэсь трос уксё. Если со хозяйствоослы тӥсьто, если ваньмыз соос кариськысалзы ке, милям кошкысал 16 сюрс, ну, 20 сюрсозь общий магистраль лэзьыны со газопроводлы. Со сяна, каждыез корка пуртоз уже ас понназ ни. Гуртлэн ог люкетаз но азьвыл аръёсы чагыр эстӥськон кыскон софинансирование амалъя ик мынӥз. Соку уксёен секытгес ке но вал, шуэ муниципал кылдытэтлэн тӧроез. Али кредит но басьтыны луэ. Со сяна, гуртын уже интыяськыны но луонлыкъёс тросгес луизы. Шаерамы йылпумъяськиз калыклы грипплы пумит вакцинация ортчытон. Черлэсь утись прививка дунтэк пуктыса вуттӥзы 600 сюрслэсь ятыр яке 40 процентэз улосчиосмы. Али луонлык вань на коньдонэн вакцина басьтыны. Ӧнерчиослэн верамзыя, со шугомон учыръёслэсь утиськыны оскымон амал. Пыд черъёс туж ӵем пневмоние вуттыны быгато. Ар кутсконысен шаерамы 8 сюрслэсь ятыр сыӵе висён учыръёс пусъемын. Кылем арен ӵошатыса, со ог 15 процентлы тросгес. 212 адямиез утьыны ӧз луы. 86-ез соос пӧлысь ужан арлыдо муртъёс. Эмчиос висёнлэн алямлэсь кӧня ке мугъёссэ пусъё. Но тужгес бадӟым кышкытлык кылдэ мукет висёнъёсын лябӟытэм адямиос понна. Кинлэн вань ожирение, сахарный диабет, артериальная гипертония шуиськом, гематологической висисьёс, онкологический висисьёс, сыӵе висисьёс, если кызыны ке кутско, температуразы ке луэ, бызьыса врач доры мыныны кулэ, нокыӵе но самолечение ортчытыны уг яра. Кун Кенешысь депутатъёс вуоно пуксёнэ сессиязы 2018-тӥ арлы коньдэтлэсь ӵектоссэ эскерозы. Депутатъёс азьын валтӥсь ужпум — элькунлэсь пунэмъёссэ кулэстон. Кивалтӥсьёс пусъемъя, уксёен югдур капчи ӧвӧл. Коммерци банкъёсысь кредитъёс басьяны луонлыкъёс быремын. Туннэ уж мынэ со пунэмъёсты бюджет кредитъёсын воштонъя. Но воштӥськонъёс коньдэт чотын ужась огазеяськонъёсын шӧдӥськыны кулэ ӧвӧл. Если со удысъёсты басьтыны ке, кудъёсыз дышетон удысэн герӟасько, лулчеберет удысын герӟасько, йӧскалык политикаен герӟасько, соосъя ваньмыз чакламын, мон озьы верасал, не только уждунъёс но, со юанъёс но, кудъёсыз туннэ нылпиосты дышетыны вань процесс мед радъяськоз шуыса, со ваньмыз кельтэмын. Ижкарысь студентъёс пырисько Россиысь егитъёслэн «Диалог на равных» ӵектосазы. Туннэ соос пумиськозы Федераци Кенешысь Удмуртилэн сенатореныз Любовь Глебоваен. Кызьы ивортӥзы Ижкарысь техникая Калашников нимо университетлэн пресс-службаез, Глебова эксперт интыын ужрадэ пыриськоз. Соин пумиськыны котькуд студент дышетон удысъя, студентъёслэн эрикрадъёссыя но мукет юанъёс сётыны быгатоз пумиськыкуз. Проект сярысь ке, пӧртэм ӧръёсъя ичешонъёс, кенешонъёс ортчытъяны кулэ. Тодмо азьветлӥсьёслэн вормонъёссы вылын чакламын егитъёслы возьматыны, кызьы пӧртэм удысъёсын азинлыко луыны. Ӵектос Россиысь 35 улосъёсын ужа. Чакламъёсъя, отчы 100 сюрслэсь трос студентъёс пыриськыны быгатозы. Дэбес политехникумын куиськонэз азинтон борды басьтӥськизы. Егит кибашлыослэн ужъёссы вылӥ дунъет басьяло шаермылэн палэназ но. Берпуметӥ ужзы «Уйпал ныллэн дӥсез» Мордовиын ортчем конкурсысь нырысетӥ степенё дипломен бертӥз. Дэремлэсь но шор дэремлэсь костюмзэс озьы ик элькун фестивальёсын вылӥ дунъетэн пусйылӥзы ини. Кибашлыос мукетъёсызлы кельшисьтэм луыны тыршо. Авторъёс ялан вашкала дӥськутэз эскеро. Азьвылэз вылэ пыкиськыса, туала шимъем арбериос кылдыто. Куиськыку тодэ вайиське, кызьы лэсьтыло вал азьло костюмъёс милям пыкись анайёсмы. Шуыны можно то, что ми асьмеос со историе пыкиськомы. Маке пӧртэм лэсьтӥськомы ке ми ужъёсты, озьы ми вкладываем свою душу, и каждое изделие пӧрме со разной. И вот каждой мастерицалэн солы уже ас сюлмысьтыз лэсьтэмын. Ӵукналы иворъёсмы ваньмыз. Ӟеч луэ.